Nice bilat boy. Nag-CS rebit lang kayo dyan. Ayun, sila off. Ayun o. Patayin nyo dyan o. Okay, patayin nyo. CS rebit lang. Dito lang. Okay, lalapit lang ha. Ready chain up. Ready one up. Oh, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. LS kayo boy ha. Ayun o, may tumutira po. Ready one. Okay, ayun o, tara. Si Pana sa gitna. Gitna, one up. Ready combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Trust boy. Makro, makro. Apakara, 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 apakara. Dali, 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 dali. 3, 2, 1. Pasok. Emit siya. Angat na kagad dyan. Emit na. Arto na, Arto na, Arto na. Arto na. Pumasok sila tupak. At angat yung MP dyan. Arto na, Arto na, Arto na, Arto na. Dito tayo mag-bobs. Okay, bob tayo dito boy. Bob tayo, bob tayo, bob tayo, bob tayo. Tingnan mo na. Iwan si Maki. Dito lang, dito lang, dito lang. Emit siya nyo boy. Tara pa, laser tayo. Ito, ready chain up. Ready slow up. Okay, ako best. Ready one up. Makro, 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 makro. Lower arm, lower arm, lower arm, lower arm. Ready, 1. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Atras, atras, atras. Laser, laser, laser. Balik laser, boy. Balik laser, balik laser. Bilis, kinig kagad, boy. Dikit, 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 dikit. Baby, wag kang wag kang nagpapa-MMR na galaw. Sumunod ka sa amin, yaman mo si Nixie. Dito lang. Dito lang muna, boy. Makro lang, makro lang, makro lang, makro lang. Tara, par tayo. Arto, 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 arto. Arto, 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 arto. Nasa mid yung chaos sa Onyx ah. Dito lang. Dito lang, dito lang. Arto lang, arto lang, arto lang. Tara, MX isa. Tara, 3. Ito, tara, baba. Wala, nga nag-MX. Baba, baba, baba. Ayun, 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 ayun. Ready one up. Atras na, atras after one. Atras na, atras na, atras na, atras na, atras na, atras na. Bulit tayo niyan, boy. Atras na. Titik mo na lang, Madam Hilda. Watak mo, makro. Ito, yaman lang, yaman lang. Tara, makro. Palaser tayo, pre. Palaser tayo. Yaman si Brownie magabol. Makro, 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 makro. Lower aisle, lower aisle, lower aisle. Lower aisle, dali, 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 dali. Ready one. Ready one. Wala na, wala na, wala na. Naharap na yung boy. Likod, one up. Atras, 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 atras. Ito, ready, combo. Up. Ready. Okay. Up. Atras na, boy. Nalilito kayo, pre. Apakar, apakar. Apakil, apakil, apakil. Nalilito kayo, boy. Apakil, apakil, apakil. Bagal natin gumalaw ngayon, ha. Dali, 3, 2, 1, pasok. Okay, MH. Takbo agad. MH niya, takbo agad. L2, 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 L2. Sige, takbo lang pa L2, boy. Hindi naman tayo bulin yung gano'n, yung makro. Makro lang, dito kayo mag-buff. Makro lang, makro lang, makro lang, dali. Makro lang, makro lang. Tara, makro, pa-laser, ha. Tara, makro. Yung kayo, pre. Goal patuloy ba ako? O, dito lang, wala na, ubos na, boy. Wala nang clashing, wala nang clashing. Nasa labas lahat. O, arto tayo. Arto tayo. Arto tayo, arto tayo. Dito lang. PPK lang sa labas yung mga burat ng puta. Dito lang muna boy. Walang berador dos. Dito lang. Kaya saan nandiyan sa baba boy. Tara, 3 ito. Tara, baba. Baba, baba, baba. Ready. 1 up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Atras after chain ha. Atras, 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 atras. Ready. 1 up. Meron pa oh. Cherry pa kay babies. Atras, atras na, atras na, atras na. Okay na, okay na yun, okay na yun, okay na yun. Okay na yun, nandiyan na yung ano, nakaapak. Tara, arto na, balik arto, balik arto. Okay, dito lang. Sa labas pa eh. Uy, arto lang pre. Huwag nyo kasing sundan nga yun, nagpapa-MMR. Tara, try ito na baba. Silip lang. Silip lang. Atras, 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 atras. Papasok lang. Atras, kakatin natin yan ha. Takbo pag umangat ha. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 baba. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC ba? Isa pa. Ready. Makro, makro, makro. May kasama pa ako. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Atras mo na, Maki. Atras mo na, Maki. Takbo muna, takbo muna. Palabas, takbo muna. Ano, matay ka rin. Okay, apakil, apakil, apakil. Apak mid, apak mid, apak mid, apak mid. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. Okay, MH na. MH na, may ipit tayo sa baba. Tara, palaser, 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 palaser na, palaser na, palaser na, palaser na.
Laser na muna, pa-laser na muna, pa-laser na muna. Okay, pa-laser na muna, boy. Macro, di pa tayo tabal. Harap likod, ready. Si babe. Ito lang nakasabay. Nawaiwan din si Maki. Ayun, ready, chain up. Ready, one up. Ready, atras. Atras, atras. Habulin na tayo niyan, boy. Macro, huwag niyong pilitin. I-kill ka agad na. Tara, balik. Revive ka na, baby. Macro. Arto. Press tayo dito. May press pa tayo dito. Likod. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC after chain. IC pa. Ready. One. Up. Ready. Combo. Up. So, ayan. Wala tayong natirang EX, boy. Tangina mo, mag-bike ka, boy. Apak mid. Apaka. Dali, 3, 2, 1, pasok. MS, Arto lang. Sige, arto lang muna. Arto lang. Tara, papel tayo. 3, tawid tayo, L2. Tawid L2, boy. Okay, tawid lang. Sa L2. Sa macro ko lang. Nandiyan, aangat yung birador, angat yan. Wala na, pinatay na, boy. Wala, sundot natin, ready, one up. Uy, repeat. Macro lang, boy. Wait lang, lag si baby. Tignan mo kung nasan siya, nasan tayo. Macro lang, boy. Macro lang. Tara, pa-arto. Tang ina ng river, sinesendad yung birador. Gago. Dito lang. Tara, sunod natin sa baba to. 8, 7. Emis muna, pre. Huwag mo na malikot. 3, 2, tara, baba. Ready. 1, up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, laban nyo dito lang sa tollway lang, ha. Isa pa. Ready. 1, up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready. 1, up. Ready. Ako, tangina mo, naka-combo tayo, boy. Wala na. Naka-combo tayo, boy. Sayang. Bagus. Ubus yun. Apak. Dali. 3, 2, 1, pasok. Okay, dito lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, macro, 2, ready, 1, up. Yung stig, oh, ready, combo, up. Ready, chain, up. Hindi nyo tutukan yung stig. Ay, si boy, isa pa, ready. At angat na. Takbo na. Gago, sinabay nung stig, boy. Sayang, patay sana sa atin yun. Apak. Asa kayo, boy? Apakar. Apakar, 3, 2, 1, tara, pasok, kar. Dali. Emit tayo. Parto tayo. Arto. Nag-error yung AP ko. Macro. Baba. L2. Ito. Slow ko lang to, boy. Okay, slow na yan, ready, chain. Up. Uy, layo. Patay na yan. Patay na, slow gago. Oh, slow ko na yun, ah. Dito lang. Arto. Ito, laser na. Isa lang pala to. Macro muna. Taburat. R1. Baba na R1. Baba, ito, ready. Combo. Up, itabol to, ha. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, ha. IC. Ready. Atras. Balik R2. Ready. 1. Up. Atras na. Boy. Atras na. May epis tayo natira. Emit mo dito, baby. Emit mo kami. Tutulak kami niyan. Tara, pa-laser tayo, boy. Hindi. Macro. Wait lang. Dito lang. Pa-laser muna tayo, boy. Laser. Ito, ready. Dito lang. 1 up. Okay, macro lang. Okay. Nasa arpa kayo sa harap likod, boy. Macro muna. Arto tayo, baka maipit tayo.
Damage muna tayo dito, baby ah. Damage tayo dito ah. Dali, dito lang. Wala pa, papasok pa lang burat. Tang ina mo, lumipat si Tang. Nautak ah. Makakro. Makakro, baba. Ito, ready one up. Slow ko muna ito. Slow ko muna. Tara, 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 tara. Baba, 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 baba. Ito, ready one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Balik, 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 balik. Ito, yung just oh. Ito, ready one up. Eh, patayin mo, Maki. Gago, itabol yan, boy. Makro, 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 makro. Arto na, arto na, arto na. Saan ba? Arto. Arto, arto. Pasok ka, Madam Hilda. Pasok ka, Madam. Basta MH ka dyan. MH ka lang dyan, dito kami sa Arto. MH ka dito, baby ah. Okay, makro, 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 makro. L2. Paisin na lang ako kay Madam Hilda siguro. Hindi na maambas eh. Ito lang ha, LS kayo ha. Ano ka BAC, Madam? Tara, 3 ito lang baba. Baba. Ito, ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Sa box, combo up. Ready, chain. Up. Balik na. Ubus na, boy. Balik na. L2 muna, boy. Huwag yung bugawin, base. Bababayan. O, tayo na. 3 ito, tara, balik. Balik. Ready, 1. 1, up. Ready, combo. Up. Ready. Wala na. L2. Yan yun, boy. Yan yun, isa, base. Para mahanap ko kagad yung ano ba, kalaban. Dito lang, L2 lang. L2 lang. 6. Baba tayo. 3 ito na baba tayo. Balik. Ito, ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. IC ba ya? IC sa pa. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras, combo up. Yung ano, MF po. Makro. L2. Balik L2. Dito lang. Dito lang. Daming kill death ng STG. Arto. Si Maro siguro gumagamit ng dal. Daming death eh. Ito. Ready, 1 up. Ready, chain up. Dito lang. May Reaper sa ano ba eh. Dito lang ha. 3, 2, tara, baba tayo. Klaseng to ha. Tara, ready. Atras. Wag na. Nangat na nila, boy. Laser tayo, pre. Parto, paelto na. Ito support mo daw, chin up. Makro. L2. Tang ino na habol ng mga tang. Ito lang ha. Dito lang, tara, pagsabay na natin tong Reapers, pre. Tara, 3, 2, tara, baba. Baba. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras. IC ba ya? Isa pa, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. May naka-acue pa rin sa nila. Pero okay lang. Nakarami naman na tayo doon. Reset tayo, boy. Rapakar. Rapak lang ha. Baps kayo, boy. CS rebit kayo, boy. CS. Kahit CS lang. Tapos easy ko kayo, boy. Para dito mamayan. Okay, dito lang ha. Dito lang muna, boy ha. Okay, 3, 2, 1, tara, pasok. Emits ha. Tara, takbo Arto. Emits lang, takbo Arto. Okay, takbo Arto. Arto lang muna, boy. Baps muna tayo. Hanapin ko muna yung kalaban. Okay. Sige, Bops nyo lang, boy. Kalmaan nyo lang muna. Hanapin ko. Tara, L2 tayo. L2. Okay, nasa L1, ha. Ito lang, L2 lang, oh. Ready, 1 up. Ready, chain. Makro. L3. Ito, dito. Ready, chain up. Makro, angat computer, boy. Ito, ready, 1 up. Okay, up, makro. Ito nagtatago yung mga tanga. Ready, slow up. Makro. Ito, tara, compress. Yaman na. Parto na. Dali ito, ready. Angat. Ready, combo. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, abante ba ya? IC ba ya? Isa pa, ready. 1 up. Ready. Atras na. Arto na. Atras na. May kalaban na dyan, boy. Arto na. Ito, ready, chain. Slow ko lang to.
Loko lang, ready, chain. Up. Okay, chain nyo, boy. Ready, 1. Up. Makro. Yan yun yung kuya XX, boy. Oh, tara. Wait lang, ha. Wait lang, boy. Wait lang. Patayin nga muna natin to, pre. Ito, ready, chain. Up. Makro. Wala pa, nasa labas kalaban, boy. Ito, ready, 1 up. Nice one. Makro lang, pre. Makro lang. Makro lang muna, pre. Makro lang. Wait lang. L2 tayo. Wala, Arto, balik. Wala, boy, balik. Sila naglalaro sa baba, eh. Arto tayo. Arto lang muna, boy. Arto lang muna. Tara, baba tayo. 3 to, baba tayo. Baba. Ready, slow. Ready. Wala. Ka, multupen. O, tara, dive tayo, 3, 2, 1, tara, dive, boy. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy, boy. Isa pa, ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala ka na kasing, bakit? Takbo mo na, Maki. Wala ka nang sik. Takbo mo na muna, boy. Saan patay kayo? Ay. Sumagad ako, eh. May nadi yata sa unahan. Apakar. Namatay ka? Apakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok, Ar. Gago, namatay si Chambi. MH agad, boy, ah. MH agad. Arto tayo. Tara, Arto na muna, boy. Light speed lang dyan, boy. Arto na. Arto, baba, ah. Baba, Arto, boy. Uy, wag na muna kayo mag-bounce, boy. Ito. Pasid ako, Jay. Jer. Ano? Pacific? Oo. Maresa. Okay, makro pa. Ito. Ito, kaliwa. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito pa, makro. Ready, slow up. Oh, wala na. Makro lang, L2 lang. L2 lang. Okay, L2 lang, boy. Tara, makro ka muna, boy. Makro. Dito lang sa baba. Sa baba lang. Hinanap ko yung burot na wala rin sa ano. Arto. To, ready. 1, up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy, boy. After chain. Okay, Icy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Wag na. Wala na. Bumaba. Makro. Takbo, boy. Takbo, pre. Takbo. Bumaba na yung kayos, bro. Hindi nyo nakita. Wait lang. Yes, pinaka apakara. Dali, 3, 2, 1, tara, pasok, Ar. MX ka agad, ah. Tara, L2. So, ino mo. Dito lang. Dito lang muna, boy. Dito lang. Baba tayo R1, ah. 3 to na baba. Baba, makro. Ready, chain up. Yung si ano. Ano, sa box. Ready, 1 up. Wag wala na. Hindi pa itable. Makro. Ready, slow up. Boy nyo na yun, boy. Makro lang. Ito, ready, 1 up. Likod, ah. Ready, chain. Makro. Chain up. Chain ka, Nix, ah. Ayaw, yung sinikan, chain. Makro lang. Tara, check natin. Wala akong MH, pre. MH siya. Nire-reso ni Nix yun ito. Ready, chain up. Ikaw na, sign in. Sign in. Ito, ready. Blow up. Ito, ready, 1. 1, up. Tara, dad. Patay na yun, dad. 1. Nakaka. Ito lang, ah. Dito lang. Nawala na sa paningin ko yung inahabol natin, pre. Tara, silipi kasi natin. Gabi. Wala dito. Ay, nasa L nakapak. Nasa labas na, boy. Nasa L nakapak. Okay. Dali, L2. Okay, 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1, up.
Ready, combo. Up. Dito lang ha. Ready, chain. Up. Batras na, Arto na, Parto na. Balik na, balik na, balik na, boy. Balik na, balik na. Dali, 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 dali. Meron pa dito, boy. Makro, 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 makro. Parto, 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 parto. Parto, parto, Arto muna ito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Isa pa, ready. Combo. Ay, go. Up. Slow, parang- Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Gago, nasa uli kayo. Nasa unahan na kami. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Pero titira niyo, boy. Sa likod, boy, oh. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Tinututukan nila yung FS eh. Hindi naman nakabiya yung FS eh. Hindi kayo tumatama, boy. Puro delay ka mo. Ito, ready, 1. Up. Parang ina mo, pinatay ako. Jer. Ayun, Kuman mo, Jer, boy. bababain kami, Jer, ha? Okay, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa, ready. Wala, oh. Wala, takbo niya na muna, boy. Sobra delay, boy. Tayo. Ay, Ah. bitaw sa up. Reset. Apakil. Sayang, sabay sana eh. Hindi niyo binibitaw sa up. Apakil, dali. Apak mid. Nakakampi natin. Pumasok nga, boy. Kalman nyo lang, base. Apak pa nga lang. Bibilang naman ako, boy. SP nga mo na lahat, base. Ayan na naman kayo eh. Nagiging tanga na naman tayo eh. Apakar. May kinig na lang eh. 3, 2, 1, tara pasok. Meet nyo, boy. Bababa tayo, laser. Bababa tayo pa, laser, boy. Baba, pa, laser, boy. Baba, dito lang. Angat, konti lang to. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, makro. Tara, makro. Tara, ready, chain. Up. Okay, makro, ready, 1. Up. Patayin, boy. Patayin. Makro. Sama, Maki. Sunduin nyo nga yan, boy. May natuod. Sundo nga sa FS doon, pasokan. Sunduin nyo, pre. Nagpapakaramdaman yung FS natin, pre. Tara, ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Trust. Delay nga kayo, pre. Delay ba, disco, boy? Tara, Hindi nila mag-get yung palaser tayo. papunta. Palaser tayo. Ay, naka. Makro, palaser tayo. Makro. Tingin makro ko, eh. Natataranta ka agad kayo sa pipindutin niya. Ala pa nga, face slow up. Dito lang. Dalawa ka. Arto tayo. Arto. Balik. Balik Arto. Nandiyan na kayo sa L1. Okay, remix tayo dito. Okay, sunduin natin sa baba. 31 na baba. Ready, 1 up. Ay, serious. Oh, diba? Dito lang. Yan yung silaw mga boy. Dito lang makita para mapatakbo na ako, boy. Huwag ka nang umarap muna dyan. Tingin dumikit ka sa akin, base. Para di ka maiwan. Nahanap yung kalaban, eh. Liban ako. Makro. Sale. Dito lang muna, boy. Sabay-sabay tayo, ha. Wala pa yan, di pa hitable yan, boy. 4. Tara, ayun, ready. 1, up. Ready, combo. Up. Atras after combo. May arsenal pa, atras pa, L2 muna. Atras, tara. Sagad tayo, 3 ito, atras, sagad tayo, boy. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. IC, boy. IC after 1. IC, isa pa, ready, chain up. Okay. Ito na, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ayan na sila, boy. Macro, ito. Macro. Dali. Namatay, test natin. Namatay din si baby. Ano si baby? Ano ba yun? May sinusupport na namang multo. MS mga Nix. Gusto naman. Tara, baba R1, boy. Baba R1. Baba na. Ayun, ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. IC. Wala, takbo muna. Wala na. Oh, basta naklibang kami. Sayang. Kailangan na po ko.
Sige lang, hanap ka muna. Kaso wala kaya ta kasama yung Epes dyan, boy. Pasok kayo, L. Dali. Tara, pasok daw, boy. Pasok daw, pasok daw, pasok in. Sige, mate. Tara, elto muna, elto muna, elto muna, elto muna, elto muna. Sige, elto muna, pre. Elto muna, elto muna, elto muna. Elto muna. Elto lang, ha. Elto lang, pre. Elto lang, elto lang. Elto lang muna, elto lang muna. Ito lang, ha. Tara, 3, kontra, parto tayo. Parto tayo, parto. Parto. Wait lang, angat dito yan. Sige, dito lang. Dito papasok. Ganda, nakaapak lahat ang mga ulag. Tara, 3, tara, baba nga tayo. Ayun, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Dito lang, oh. Arto na. Yaman na sa kanila, pre. Yan na sa kanila. Arto na, pa-L to tayo, boy. Nasa L na isa. Paiklibang kami dyan, gagi. Dito lang. Dito lang. Tara, 3 ito. Tara, baba tayo. Makro. Wala, multo. Ayun, may table, oh. Wala, multo. Makro. Ah. Nakawala ang ulaga. Baba tayo, guys. Dito, LS muna kayo dito. Okay, nakapak sa mid, eh. Okay, nakapak lang sa mid, boy. Dito lang, tingin lang kayo paikot, ha. Tingin lang kayo paikot, boy. Dito rin punta niyan, base. Sige, yan nyo lang. Antayin na lang natin. Tara, arto tayo. Tong ina mo, nasa mid. Lumipat. Laser. Laser lang. Tatawid yung chaos dyan, ha. Tatawid yung chaos dyan sa gitna. Huwag mo masyadong silipin, ha. Tatawid yan. Sige, tatawid yan. Wag, tatawid na chaos, boy. Okay, wait lang. Tara, ready. Hawak slow, ha. Kaliwa tayo, ha. 3 ito na kaliwa. Kaliwa. Ready, slow up. Ready, 1. Up. Makro. Angat dito, boy. Ang arto. Arto. Ito lang, arto lang. Okay, magdaradar na sa baba, 7, 6, makro. 3, 2, 1, ready. Chain, up. Ready, 1, up. Ready, combo, up. Okay, atras, after combo, boy, atras. Aray ko, nakalibad pa ako. Matay ako, boy. Kaman mo. Ready, 1. Arto muna kayo. Arto. Gago, wala akong vision dyan, boy. Kaman mo. Dad. Ready combo, dad. Salubungan natin, dad. Combo. Up. Sige, bitaw niya. Wala, nabitaw ko na kanina. Cool down. Pakar. Tama na, sige na ako. Pakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Emit. Paparto tayo, ha. Okay, dito lang. Bab tayo. 3, 2, 1, tara, gitna kayo, boy, ha. 3, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy, Arto, tulak, ha. Parto, ready, chain. Wala na. Arto na. Makro lang. Arto lang, pre. Bilis ng bigin nila, no? Oo, gago. Tara, 3 ito, nababa tayo. File to. Naka-BA kayo. Naka-BA din ako, boy. Si Maki hindi. Dito lang, pumasok na dyan, ha. Wala pa, hindi pa hitable yan, boy. Tara, 3. Kaliwa pwesto, ha. 3 ito, nababa tayo. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Okay, ready, chain. Up. IC boy, after chain, IC isa pa, ready. Slow, up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Sibugok na lang nandiyan. Sino mo, kinombo ng STG. Wala na. Pakar. Pakar, dali. 3, 2, 1, tara, pasok up. Okay, dito lang. 8. Emit, ha. 7, 6. Kung inabol si Nixie, 4, 3, 2, ready. Paubok. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain.
Up. Ready. Ay, slow. Up. Icy boy. Nare-reso ba ako? Tara. Compress. Tara, Arto na tayo, pre. Arto na tayo. Gapang. Okay, gapang muna, Arto. Gago nang imit kayo, kami naman nala. Okay, meron yung isa. Daming episode. Wait lang, gag. Wait lang, si Bigo ko. Pa-easy nga ako, Bugok. Okay, dito lang, boy. Hintayin natin. Dito lang. Nakapak pa, pre. Nakapak pa. Gano'n. Patayo lang ako. Gumagalaw-galaw lang ako, pre, para di ako ma-DC base. Baka na lang. Tara, tagos tayo. Box ha. Wait lang, kapapasok lang. 3, 2, tara, baba. Baba. Itabol na yan. Ready. Combo. Up. Arsenal muna. Ready. 1. Up. Atras na mabibigay boy. Atras. Ready. Chain up. Icy boy. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Atras. Maki. Icy. Ready. Chain up. Atras. Yung bagal mo ko, mandi. Nakakita lang ako. Gago, wala. Hirap boy. Nasa likod ako. Tumagos ka sa dulo eh. Saan ba wala to? Na kami. Lapakay. Wala, nag-SP ako boy. Lapakay, dali. 3, 2, 1, tara, pasok. Tara. Ito. Bagal ng PC mo, Gok. Ito lang muna, boy. Ito lang muna. Tara, paparto tayo. 3 to na parto tayo. Ayun, nasa gitna. Ready, chain. What ba? Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Icy boy. Icy siya ba? Ready. 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sa likod boy, yung Odessa base. Icy boy, ready, slow up. Ready, 1, up. Okay, dito lang. Dito sa akin na reset ako. Pahinit sa kabisa. Tara, parto tayo. Ay, So, ready, chain. Kawawa. Up. Makara, balik. Tangina mo. Makara. Kumain ka ng mako. Dito lang. Ito lang ah. Tara, sundan natin ba? 3 tala ba? Makara. Dali. Nasa aron boy. Sundot lang to ah. Atras ka agad ah. Ready, 1. Up. Atras na. Tabot, tutok boy. Atras na. Ready, chain up. Malay ba namin, boy? Okay. Makara. Dito lang. Likod. Likod, ready, chain up. Magawa ka pa nga. Makara. Dili, angat. Computer boy. Dali. Tagos sa ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Icy. Ready. Combo. Up. Pagpakibingan ng ano, boy. Ito, yung ASIO. Ready, chain. Up. Tayo na. Dito lang. Elto tayo. Pelto. Gemits ka dyan, madam. Takbo ka lang dito. Dito lang. Elto lang. Easy lang natin. Ina mo, nagpamid na naman yung gagawin. Makara nga pala isa tan. Sino ba yan? Ready, chain up. Isa lang pala. Makara. So, ready, 1. Up. Ready, chain up. Tumutoy ka pa, boy. Ba't di tayo nagsisync bis? Ito, sa gitna, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Dikit kayo sa akin, pre. Itong macro, AC boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras muna. May Arsenal boy. May kasama. Ready, chain up. IC boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Slow. Up. Mag-critical. Okay, IC boy. IC. Atras dad. Ready, combo. Up. Tara, palagto dad. Ready.
1. Up. Okay, basag pa sa inyo. Ready. Chain. Up. I see. Wala na. Cancel ako. Wala na, dad. Ikaw na lang, boy. Sayang. Hindi tayo nagsisig, pre. Kanya-kanya tayong pwesto ng, skill. Gagi, nagbabalos na sa pader. Inikot-ikutan ko lang eh. Pakila. Yung poste dyan, no? 3, 2, 1, pasok kayo. Okay, MS pre. MS. Takbo tayo, pre. Punta ako yan. Takbo tayo. Makro. Asa kami? Tara dito lang. L2 lang. 5B ako. PL. Thank you. Tara, paarto tayo. 3, paarto tayo. Build up. Thank you. Balik. Wala dyan. Nasa labas na, boy. Dito lang ulit tayo sa gitna. Antayin natin sila pumunta dito. Ito lang, huwag kayo maghanap ng kalaban, boy. Kikita ko sa labas. Okay, makro. Arto na. Ay, hindi. Ito tayo. Ito lang, ha. Ito lang. Ito. Ina mo, palipat-lipat naman to. Tanga to. Balik tayo, Arto. Balik Arto. Dali, tabol na to, pre. Ito, ready. 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, ha. IC boy, after chain, ha. Likod, ready. 1 up. Ready, combo. Dito lang. May ano pa. Ito pa, Berador. Ready, chain up. Pakibihin nga, boy. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Wala na. Dito lang muna. LS muna kay boy. Habulin natin yan, base. Babalik yan, tara. Balik. Makro. Hawak chain. Ready, chain up. Ayun yung FS mo na. Ready, combo. Up. Nakalubog ka na naman, Maki. Ready, 1. Up. Makro. Ito, ready. Likod, chain up. Dito lang. Ay, no, pre-kill yata yun, no. Yes, makro. Tanga. Wala, naka. Ito, ready. Ina mo, bangkay lahat. Makro, L2. L3 lang. Ina mo, sa R ulit pumasok. Bes, balik tayo R3, ha. Babalik tayo R3. Ayun na, patay mo next yun. Chain up. Ay, sige, kay Nixie na lang. Tara, R3 tayo. Makro. Pakto na, makro. Okay, laban to, ha. Compress lang. Miss tayo. Tapos lang, tara, 3 to lang baba. Wala. Nasa laser, boy. Umikat, boy. Diyan pumasok ka Arsenal, eh. Sa laser yan. L2. Wala rin, fair. L2. Wala na, nakuha na. Nakita na siya. Ito. Ready, chain up. Ready, 1. Dito lang. Nag-spin na, boy. Dito lang. Makro. Tingin makro ko, pre. Dito lang. Tara, silip nga muna tayo computer, pre. Nawawala yung isa sa labas, eh. R3 tayo, pre. R3 lang. LS kayo. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Makro lang. Baba dito, wala dyan. Makro, bayilte. Kung ina mo, wala, laser nga, pre. Laser nga, ito, yung prince, oh. Wag niyo nabulin, boy, may pit kayo dyan, kaliwat kanan. Kaya ng kalaban. Tara, Arto nga tayo, pre. Arto nga tayo. Pumasok na sa are. MS muna tayo dito, pre. Tapos lubog tayo baba. MH. Tara. 3, 2, 1, tara baba. Wala nag-MS, boy. Ready. Chain up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ay, si boy. Atras na. Arto na. Ready, chain. Arto. Chain up. May boy po. Bagong reso, boy. Ito. Ready, 1 up. Yung kabyo, oh. Patay na yun, boy. Ayan, makro, Arto na pa. Ano, dahil namatay, guys. Dito lang. 3, 2, 1, tara baba. Nagbaboss pa ako, eh. Ready, chain. Up. Ayun yung echo. Ready, 1. Up. Makro. Wala nang yan yun. Makro. Andiyan na Nimrod, ah. Nandito na ba lahat? Dito lahat. Tara, Elto tayo. Ay, wait lang, si Raging Boy, si Bugok. Baka may, sino may MH? Pakipitik mga boy, wag tipirin. Asan ba isang FPS natin?
Ano si baby? Lag. Nakakarabay. Ito, ready. 1. Up. Ayan yun. Wala, sayang gag. Sino yun nandun? Chaos na mga duplex. Sumisilip kasi ako sa labas. Nawawala sa paningin ko. Nakakaro. Harap kasi lingon ba eh. Ito lang, laser lang pre. R3 daw, R3. R3. Nakakaro. Durador yata ito. Tara makro. Ready slow. Computer. Wala naman eh. Ito. Ito, ready. Slow up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC after chain boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Aparesin na lang kami please. Andun pala si baby. Nandiyan sa taas. Gago. Lagot. Wait lang. Wala akong reso boy. Baka mararesin yung commander. Sige, tayo na natin. Mag-PM ka kasi para dilawag party chat boy. Sino kaya mas bobo? Bako ba't yung mababasa ko yan? Pinaplad ko yung ano, yung macro. Tara macro boy, ito ready chain up. Tara ready, angat, combo up. Ready, 1, up. Ready. IC boy, IC, ready chain up. Nababa oh. Ready, combo. Wala na, ubos na. Apaka-elgok. Ay, hindi. Apaka-argok. Tara, R3 tayo. Okay, tara, baba. Baba tayo. Apaka lang ha. Okay, pasok agok. Tapos gapa ka parto. Light speed ka lang dyan. Okay, makara. Tara, dito lang. Okay, may berodor sa portal ha. Okay, wait lang. Sino nakabigay kayo? Tara, 3, 2, tara baba. Ready, chain up. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. IC boy, IC. Ready, slow up. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, balik na tayo Arto pag-ubos na. Tong ina mo yung Aussie yung napili pa ako, chain up. Napili pa ako nung walang yan na yun. Pareso daw, dali. Tang ina ko pa napili EBA no, karereso lang sa akin. Tara, paligay R1 boy, pasok ako. Wala naman tao. Sige, pumasok ako. Sige, nandito lang kami sa kalate oh. Up MH to isa? Sino up MH? Nakaliban ako gag. Tara, Arto muna. Dito ka na mag-buffs boy. Ito nyo na i-buff sa Arto. Tago muna tayo dyan. Masyado tayong ano dyan. Kita tayo masyado dyan. Wala ka ba AP dyan, Jer? Wala tong movies? Wala nga eh. Ay wait. May EP pala to pang ano. Sige, mamaya na lang, Jer. Tara. Reso. Pagka alangan, huwag na reso. So, ito. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito boy. Si makro. Ready, 1. Up. Ito ka po boy. Ready, chain. Up. Makro. Pinat sa computer guys. Ayun, nasa na inubos kita. R3. Okay, makro lang boy. Tara, 3, 2, tara, baba. Dito lang, Arto lang. Ito, habol, ready slow. Hawak slow. Okay. Ready slow. Up. Ready, 1. Up. Atras na, dito lang, Arto lang. Babalik yan, boy. May ano sa L2. Ayun, ready. Chain up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, IC. Reset boy. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Sige, busin mo Maki. Ikaw na lang yan. Sinising ka ni Nixie. Sige, isa pa. Ready. Combo.
Up. Pareso ako, boss. Meron pa sana sa R2. Agad. Tong. Tong. Dito lang. Tagis ka, Maki. Wala boy, di ako makatagos. BA ako eh. Kaya na tamakbo. Reso ako. Masundo. Takina mo, Lemonade. Pangit. Tara. Ayun, tara, sundan na agad. Ready slow. Ready chain. Ready one. Up. Trust dada. Atras. Ready chain. Up. Ready combo. Up. Makarong. Tang ina mo, sa tinamaan ng DOD, gago. Makara lang. Saan kayo, boy? Tapos tayo. Saan kayo? Apa ka kayo, Ara? Pero FS kayo dyan, ha? Tara, pasok kayo, Ara. MH kayo dyan, ha? Dito lang, Arto lang tayo. Punta kayo, Arto, ha? Punta kayo, Arto. Si Madam doon, dito pa pala. Nakahabol pala si Madam dito. Okay, box dito labis. Tara, Makro. Laser lang, dito lang, ha? L2 tayo, L2. BA ako. Utang. Bobo kasi. Makro lang, dito lang, aangat yung birador yan dito, base. Wala nang mapuputayan, no? Yan, no? Tara, dive natin. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Pasok box, boy. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Wala na. Basta, ito, chain. Up. Ready, slow. Up. Jimmer. Makro na. Dito lang. Dito lang. Tara, parto tayo. Hindi, parto lang ulit, boy. Angat, wala nang iba pupuntahan yan, eh. Tara, ito, ready, one. Up. Tong ino mo, laban na ng mga tango. Dito lang, nakapak pa sila. Ayun, ready, chain. Up, kay Kad. Ay ka, gago. SP ka talaga, boy. Tang ina ka. Papapa, SP ka talaga, 5 chain. Ayun, ready, one, up. Ready, IC ba ya? Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC, wala na, ready, one. Wala na. Bugok namatay, may natuhod. Putang. Pail to tayo, best. Pail to. Jer. Ay, ready. Wag. Tanga, dami na bigla, oh. Inaabol nga rin sila, boy. Ako ba? Ito, ready, combo up. Andito pala kayo, mga buwakan ng ina kayo. Ready, one, up. Ready, chain. Up. Si Cherry boy, pabiyay. Ready, slow up. Ready, one. Chain. Up. Ready, slow up. Ang ina mo, wala na. Puro down pala, boy. Nalilito na ako. Ito lang muna, boy. Tara, parto tayo, pre, ha. Sa parto. Nakapak pa lang, boy. Arsenal pa. Makro. Ito, red chain up. Ina mo, dito lang. Arto lang. Akyat yan, boy. Inaabol sila, eh. Angat yan dito. Ready lang kayo. Buka lang, ha. Hawak chain, ha. First target, boy, ha. Okay, magtago sa fence, boy. Tara, 3 to na, baba na. Nilaga nila, boy. Baba na. Ready, one. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Wala na. Takbo na, Arto, boy. Wag nyo nang pilit yan, Makro. Ito tayo. Ito. Ready, slow. Up. Ayan, bis. Ready, one. Up. Makro. Dito lang. Compress lang dito, bis. Compress lang dito. R3 tayo. Lipat tayo ba yung kabila? Lipat tayo. Makro. Parto. Arsenal to, ha. Okay. Hawak chain. First target, boy, ha. May cancel kasi yung chain din, eh. Wala na. Kapapasok lang. Yamo, kapapasok lang yan. Ito lang, Makro ka lang, boy. MH, ha. Dive to, ha. Cancel. IC ko, ha. Combo, ha. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. IC, boy, ha. Parto. Tutok, boy. Ready, slow up. Parto, tutok, boy. Ready, one. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro.
Maka lang. Wala na yun, tatakbo na yun. Tara, pa, L2. Ayan, Computer nga muna, boy. Burat, Jer, burat, likod, Saan? likod. Ara, ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, IC. Isa pa, Maki. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Tang ina nyo, ubos ang mga tanga. Bobo. Naka-BA ako eh. Tara, pa kayo. Tara ba kayo dito, bis? Dito tayo. Ayan, ready, chain. Up. Okay. Dito lang. Pasok kayo, Ito, guys. MH kayo, nandyan kayo sa... MH kayo, takbo kayo, Arto, ha? Takbo kayo, Arto. Dali, MH kayo dyan, takbo kayo, Arto. Okay, MH light speed lang. Ayan, si Risky, oh. Okay, dito lang. Tatakbo yan si Risky, boy. Tatakbo yan si Risky, base. Ayan, ready. Dito lang. MH, tara. Baba tayo. Hindi tutuloy. Ito, sa computer, boy, oh. Ready. Chain. Up. Tang ina mo. Di mo abot? Bakit? Sayang yun, ah. MMR din yun, ah. Eriko. Baka nasa computer shop pa yun. Papakita sa mga nanonood. MMR din yan, sayang. Ikot nga muna tayo, boy, sa taas, boy. Wala na naman sa paningin. Yamo, takbo, naka-BA tayo, eh. Wala na. Lubos na ng member. Makakaro, ready, chain. Ito, patay mo na yun, no? Nix. Ito, likod na tang, inaabol si Nix, eh. Kasi baby pala, lagi na iiwan. Patayin nyo na yun, boy. Nagpapa-MMR, boy. AFK lang yan, no? Alin ba? Hindi nyo ba nakita yung nasa box kanina? Pinatay na ni Nix, si boy. Makakaro. Ito, ready, chain up. Tumayo ulit, oh. Makakaro, baba na. LS muna kayo. Makakaro. Balik, Arto. Wala na, hindi ko na nakita, boy. Nag-busy na masyado. Ito, pangat to. Ito, ready, slow up. Okay, bante. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Tagos, combo. Up. Ready. Ay siya, ready, chain. Up. Ready, slow up. Dep ka namin. Sabi mo, dep ka namin. Hindi natin ba? Ano boy? Shockwave nyo. Ready, chain up. Gagabutan tayo ng MP. Takbo. Yan yung sa MP yan, boy. Takbo na. Ina nilaro nyo pa. Takbo na, boy. Sinat ko lang. Kunyari ka, dedep natin, eh. Tara na. Tayo easy. Alam mo tayo easy. Naka-BA din ako, eh. Hindi naman ako nawawala ng BA, eh. Mama tayo pala isa. Konti lang yata ang umakyat. Ito, ready, slow. Hindi, malayo ba? Slow, up. Tara, dad. Ayun, cute yun. Ready, 1 up. Ayun, naka-BA na yun, eh. BA na yun, baby. Oh, gago. Tangina mo. Tangina mo, kaya dumadami haters yan, eh. Tangina ka, eh. Nakakaro, boy. Gusto ko nila boy. Dito lang. L2. Wala na naman sa paningin. L3. Tangina, wala na naman sa paningin ko yung mga ulaga. Nakarabay. R3. Wala. Balik. Gitna. Dito lang, makaro lang. Sa L pumasok. Tara, 3 ito. Tara pa L3. L3, dali. Nagka-classic sa R. Makakaangat tong berador. Tara, dikit, Okay. Dikit. Baba na pa L1, ha. Ayun, nasa gitna na yan. Ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Slow. Up. IC boy. Ready, chain up. Ready, 1. Atras, 1 up. Okay, atras muna. Makikliban, eh. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy. Wala akong BA boy. Ito tumama sa atin. Ba yung RNY yata? Oh, alam ko patay na, eh. Sayang. Takbo niya boy. Takbo niya. Ubusahan na yung boy. Laki na lamang may X yun. Apakar boy. 3, 2, 1, tara pasok. Okay, MH lang boy, ah. Takbo tayo Arto, ah.
GMH lang boy, takbo arto. Sige, gapang bes, gapang. Huwag niyo intindihin yan boy. 3 seconds pa, di pa tayo itabol. Ito, ready chain up. Itabol na pre, ready one up. Bakro, dito lang. Huwag niyo na bowling boy. Yan. Dito lang. Tara, 3 to release tayo pre. Balikan natin boy, tara. Balikan natin. Wag. Wala na. Puro tuplets. May nakangat daw. Makro. May nakangat daw boy. Tingin tayo silip tayo na computer. Isa lang po. Ready chain. Up. Tara. Wag. Patay sa atin yan. Gago, nag-ESP boy. Naghirapan mo makaangat dyan. Sa may mag-ESP ka. Arto tayo ha. 3 ito. Tara pa. Arto tayo pre. Arto. Baba na. Ito. Chain up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Wala na. Likod. Chain up. Yung EQ. Ready. 1. Up. Makro. 1 up. Okay. Wala na. Yan yun. LS muna kayo boy. LS muna kayo. Nasa L. L2 yan. L2. Eto. Ready. Chain. Up. Wag. L3 tayo. Likod. Dito lang. Dito lang muna. Tuning kayo. Chain up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Makro. L3. Makro. Likod. Patay mo yung next yung grind. Makro. Dali. Ina mo na. Unahan tayo. Makro. Ready. 1. Up. Wag na. Gago. Dami yan. Chaos yan. Dito lang. Dito lang, boy. Makro. Ayun, hindi siya. Patay nyo. Nix, say na Nix. Para tambaka mo na yung MMR ng ano. Hindi na gagalawin ng archer yan. Dito lang. Ito lang ha. L3 ha. L2 lang. Dito lang. Mix tayo meron. 3 ito na baba tayo. Baba tayo. Tara, sundutin natin to pre. Tara. Ito, ready, slow up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, 1. Ready, chain. Up. Ready, combo. Wala na Maki, takbo mo na Maki. Sayang, tangina, hindi tumama yung slow natin, pre. Ay puta, dito na chaos. Wala na, takbo mo na yun. Wala. Pasok kayo L. Clear. Pasok daw L. Semi. Okay, takbo. Abante na. Wala ko CS eh. Tara, 3. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. After chain. IC, after chain. Atras na. L2. Ready, 1. Up. Makro, ready, chain. Up. Wag na. Yan. Wag nyo na kulitin yan. Ito. Baba na. May abutan tayo. Maabutan tayo. Yan. Wag na yun. Yan. Ito, chain. Up. Okay. Dito lang. Okay, dito lang. Walang magpapaiwan base. Apaka-ardad. Tara, arto tayo. Patay mo yung Nix, Makro, arto. Pasok ka, dad. Pasok ka. Okay, angat ka dito. Light speed ka lang dyan. Wala. Bilis pa nga oh. Ito natin to boy. Hindi na naman tayo magkakaintindihan yan. Tara, laser ulit. Ito, likod, chain up. Slow ko boy. Slow ko nga. Slow ko muna. Slow. Up. Dahil to. Biyak ko. Tara, angat ka tayo boy. Nakabili na kalis. Isiset ko na lang. Angat. Ito, ready, chain. Chain, up. Okay. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Atras na. Balik na L3. Tangina mo, dami. Takbo L3. R3. R3. Sige, naka-speed up tayo, boy. Takbo lang, ha. Takbo lang. Tangina si Nico. Tara. City na ulit tayo. Tangina mo, sayang. Tara, yun, ready, chain. Up. Ready, 1. Okay, dito lang. Nadya chaos, oh. Titingin dito, boy. Makro lang. Gago, nag-dep na, boy. 1 minute ng mga tao. Ito, chain up. Makro, parawan. Sige, yabang natin sila, tara. Alagbagin na ito. 1 up. Ito, ready, slow.
Up. Ready, chain up. Oh, makro pa. Lower mid, low. Dito lang muna, boy. Angat tayo R3 ah. Angat tayo R3, boy. Compress. Tara, 3 to R3. Wait lang. Sige, miss muna tayo, pre. Bago pumasok. Reapers ito. Patay mo, Nix, oh. Yung just. Oh, wala pala si Nixie. Wala na, chain up. Patay mo na tayo, laki. Makro. Miss. Meron na, tara. Gago, ako wala eh. Wala na rin ako, restang ah. Wala na. Tara, angat. Wala. Wala na. Ito, Salbaing bata. Ready, chain up. Ready, one up. Tangina mo, nakapatay pa kayo, bis.